Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ng nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyo totoo, asin riparong balansyado, pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Cynthia Borlasa Villanueva, Jodeline Calio Chairman, Ma'am Gina Balangat Balistoy Kaput,
Madam Maria Elena Yamamoto, kay Ma'am Aruba, kay Sir Ricky Candano, kay Adan Eva Jr., mga atab po na nagatutok tulo sa Satuya Ngunyan. Good morning. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias. Mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw, kitaanin Biyernes, Fly Day! Petsa 27 na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Or-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa Satuya pong palibot, syempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 27, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Good morning Tabi Mario Castelo, Star Brillante. Oy, naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Aday na ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kayan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan ni Maestro Niladto ng samuyang GM, sa pangaran man ni Sir Tony Kiliste ang samuyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Friday na. Biyernes na tabi kita ngunyan, Ma'am Cynthia Burlasa. Pag Biyernes ngaya, bibara roda na magralaw sa trabaho, adi. Pero sumanga sa construction tabi, Sir Mario Castelo,
kay puhan mong maglaog pag Biyernes tapag Abado. Sweldo baga pag Abado adi sa mga konstruksyon. Dapat Biyernes yaong ka tapos pag Abado, sweldo yan. Di petsa 27 na kita kang Hunyo. O kaliwat ka na natabi mga tugang ining mga oath-taking ceremony kan sa tuyang mga bagong na ilihir na mga opisyalis kang gobyerno, mga public servant, mga honorable. Kasubanggi igwa ki oath-taking kang mga newly elected provincial officials sa digdi po sa probinsya kang Albay. Sa mga masunod na daw igwaman. Yo. Ang Intertropical Convergence Zone mga tugang iyo po ang nagdadaranin mga paguran-uran sa may parting Bicol. Tad tabi mga tugang aramontan magiging kamugtakan panahon kung tatabi tad ang linya kang Pag-asa ha. Pero sabi kan mga parao mamaray iyan ng mga paguran-uran tabang lamang sa saindang umahan tabata ngunyan medyo problema ang mga patubig kan sa tuyang mga kabasan bata ngunyan nagtatararok na baga naghahanda na kang mga kabasan para tarukan nganing igwa kita kipapa igwa kita ki maluto na paguro harampangan sa lamisa takunday ng parauma di gutom ang abuton takaya. Yo. Ingat-ingat lang po sa mga parauma ha. Pag nailing nindong nagkukurukikilat, hali na mo na kamo dyan sa kabasan nindo. Delikado yan. Pakuaro kang inot na panahon, maski nagkikikilat, pwede. Ngunyan dahi na pwede. Nag-upgrade naman ng kikilat. Nananama naman. Nananama na. Pitamaan naman. Maski nga ni hayop day kayan salto adi. Maski karabaw, baka, toko nga ni nakikilatan. Kaya tabi sa mga parauma pag nahiling po nindo na medyo nagkikikilat, tago na muna kamo yo. Uli na muna kamo sa arong nindo. Oy, so mga jeepney driver mga tugang nangangapuda naman nin pag-aprobarar nangapuda na sa mga jeepney driver sa pag-aprobar kan sa indang pigahagad na dagdag pamasahe. O yun ang epekto tabi Ma'am Espe Banyas ang epekto kang paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Di siyempre mahagad man so mga jeepney driver nin dagdag pamasahe tabi. Ma'am Lea Basaysay, good morning from Bakeke, Albay. Kumusta tabi ma'am ang Bakeke, Albay? Ayos ngaya ang BKK. Pwerte ngaya digdi. Kaya lang dahil pa ko daw nakapasyar dyan sa Bakakay, Albay. Ano rin daw kumapasyar dyan, madam? Shout out daw tabi mga tugang sa mga taga BKK, Albay. Gusto ko man ko magpuro pasyar dyan. Kaya lang wala man ako kipapasyara. Ano ka man makapasyar kung wala kang dudumanon? Kailangan man dyan ka sa gilid kang dagat. Kailangan ka sana maglimok-limok. Oy, good luck na tabi sa mga newly elected officials, sabi ni Sir Mario Castelo. Mga elected officials, mga honorable. Yo. Ang LTF RB Bicol mga tugang nagpagirumdum duman po sa mga public utility vehicles
para po sa pagtaonin mga discount. Mga driver ha, dapat din dumalingawan so discount kan mga PWD, senior citizen, estudyante pag naglulunad po sa indong mga lunadan. Yo. Good morning tabi sa imo Sir Raul Bobier Villanueva. Diyan sa Barangay Kumon, kang Malinaw Albay. Ayaw, dahil nito paglingawan ha, so 20% discount kan PWD, senior citizen, mga estudyante. Na magkakaproblema ka mo sa LTFRB Bicol. Ayaw. Unan, makamundong bareta paya dyan sa may parting Kamsuradi, so bagong aki, naipit sa kadina kang motor gadan. Hindi ang problema baga kang susingle na motor adi di kadina baga iyan. Ibata dayang takop ka ng kadina, ang iba igwan takop pudi ti harali. So mag-agum nagkalunad sa single na motor, napapatos-patos kang tamong so bagong iaki pasana. Ay nakalaylay so at patos kang aki, nakalaylay kinaon kang kadina, nakasabay so aki. Diyos Maria Josep, gadan so aki tabi Ma'am Lea Basaysay. Inay ko po, ingat po kita ha. Nangyari naman ang sako, so jacket ko ka to medyo huro halaba, nakalaylay sa may kadina kang motor na single. Kinaon baga maray nga ni tadi ako nakasabay. Maria, ingat po kita ha. Oy, ang annual General Membership Assembly kang Aleko gigibuhon tabi sa masunod na Sabado, July 5. Diyan po yan sa Albay Astrodome. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reparohon ko niyan daw. In Biyernes, June 27, 2025. Nakantabay si Sir Raul Bobier Villanueva, ang sakuyang idol. Sige tabi mga tugang, alas 7:22 na sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta na muna ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon ta weekend ngunyan. Baka may mga gig, may mga rabas, may mga gimmick. Baka si Ma'am Lea mayroong gig. Aramon ta muna magiging kamugtakan kang panahon na. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang mga paulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil pa rin yan sa pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat, particularly sa western sections ng central and southern Luzon at sa malaking bahagi po ng Visayas and Mindanao. Samantala, patuloy pa rin nating monitor ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Uli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa halos 1,700 kilometers po sa silangan ng Southern Luzon. Base po sa ating analysis, today and tomorrow, hindi naman ito inaasahan na magiging isang tropical depression or mahinang bagyo. At meron tayong nakikitang dalawang senaryo. Una na po dyan ay posibleng mabagal na kikilos ito palapit sa ating Philippine Area of Responsibility at maring pumasok over this weekend. At yung ikalawang senaryo po natin ay posibleng may mabuong panibagong low pressure area sa may silangan ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ma-absorb or magiging parte na lamang po yung low pressure area doon sa labas ng ating PAR. So ibig sabihin, early next week po possible na meron tayong i-monitor na panibagong weather system or weather disturbance dito po sa may silangan ng ating Luzon sa ating bansa at ihila po ito ng southwest monsoon or hanging habagat sa mga susunod na araw or hanggang sa mga unang araw po ng Hulyo. At unti-unting palalakasin rin. Kaya minsan magkakaroon din po tayo ng malalakas sa mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Ngayong araw naman po ng Friday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan dito sa may kanlurang parte po ng Central and Southern Luzon dahil pa rin po yan sa southwest monsoon.
nagkaroon tayo ng malalakas na ulan po kagabi hanggang kaninang madaling araw, and mataas pa rin ang tsansa ng ulan simula po mamayang hapon hanggang gabi dito sa may Pangasinan, La Union, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, pababa ng Metro Manila, Cavite, Batangas at malaking bahagi po ng Mimaropa. At minsan po malalakas yung mga pag-ulan yan pagsapit po ng hapon pa rin hanggang gabi, at mag-ingat pa rin sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Luzon, itong northern and eastern portions, bahagyang maulap at minsang maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali, at pagsapit muli ng hapon hanggang gabi, kalat-kalat na rin ang ulan at mga thunderstorms. So make sure po na meron tayong dadadalang payong paglalabas po tayo ng bahay. Sa Metro Manila, ang temperatura ngayong araw, 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang malamig pa rin po sa may Baguio City, 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and malaking bahagi ng Visayas, umaga pa lamang meron na pong mga pag-ulan sa may Kalayaan and Calamian Group of Islands sa Palawan, gayon din sa malaking bahagi po ng Panay Island, Negros Occidental, Southern Leyte, Northern Samar and Eastern Samar, habang ang natitirang bahagi ng Visayas and Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa naman po sa umaga. Then for the rest of the day, mataas na ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Mag-ingat din po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan lalakas din po yung mga pag-ulan yan. So lagi din magantabay sa ating mga thunderstorm advisories and even rainfall advisories kung minsan. Temperatura po natin sa may Puerto Princesa and Cebu City, posible pa rin umakyat sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa malaking bahagi ng Mindanao, umaga pa lamang meron ng tsansa ng mga pag-ulan dito sa paligid po ng Moro Gulf, sa may Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, hanggang dito sa may Zamboanga del Sur, at gayon din po sa may paligid po ng Caraga Region, sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, and Agusan del Norte, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, at pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi ay maraming lugar po magkakaroon ng mga pag-ulan at mga thunderstorms na usually po nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius, habang mainit sa may Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning for today or ine-expect na gale warning sa mga susunod na araw. Dito sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, sa paligid po ng Palawan, possible po yung hanggang 1 metrong taas ng mga pag-alon, habang banayad naman ang taas ng mga alon for the rest of our country, nasa 0.5 hanggang 1 meter ang taas ng alon sa malayong bahagi po ng ating karagatan. Then pag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin itong umabot sa 1.8 meters or kasing taas po ng tao dito sa may West Philippine Sea, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. And even in the coming days po, dahil sa posibleng pagbabalik ng mas malakas pa na southwest monsoon, malaking bahagi na ng western seaboards ng Luzon ang posibleng magkaroon ng hanggang 2.5 metro. Kaya pinag-iingat pa rin natin yung ating mga small sea vessels, lalo na yung mga ating mga kababayan ng iisda. At para naman sa ating 4-day weather forecast, inuulit po natin magkakaroon tayo ng malawakan ng mga pag-ulan sa susunod po na 4 na araw or hanggang sa July 1. That's araw po ng Tuesday. Ito ay sa may Central Luzon, Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, pababa ng Visayas hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula at ilang pambahagi po ng Northern Mindanao and Caraga Region. Yung mga pag-ulan po natin, hindi naman siya tuloy-tuloy, pero halos araw-araw magkakaroon tayo ng mga pag-ulan na minsan ay malalakas. Kaya naman, pinapayuhan pa rin natin ang ating mga kababayan doon sa mga nabanggit na lugar na magdala po ng payong at makipag-coordinate din sa ating mga local government units dahil kapag magpatuloy yung mga pag-ulan na malalakas, posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas, pagragasa or pag-apaw ng mga ilog, at yung mga bulubundukin na lugar na ating madadaanan kapag tayo po ay mamamasyal, ay posible rin magkaroon ng mga landslides doon. Lagi magantabay sa ating mga weather advisories or even heavy rainfall warnings, and hindi rin natin inaalis po yung chance na magkakaroon ng mga class suspensions kapag po meron tayong mga heavy rainfall warnings. Ang ating sunrise po ay 5:30 ng umaga at ang sunset po ay 6:29 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dahil maginaw ka sa
Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May mga pag-uuran kitang mararanasan, lalong-lalo na po digi sa Bicol region. Sundo da tabi yan sa Martes next week. Dahil kang LPA tapos sigwa pang nagpaparakusog ang habagat. Yo. Papa Dan Rosales, good morning. Pabati databi nin happy birthday kay Ate Flor Blanquisco. Sige, happy birthday tabi Ate Flor Blanquisco. Kay Sir Edwin Sistina, good morning. Kay Ma'am Helen, good morning. Sabi man ni Ma'am Mirna Rialobit, good morning tabi Sir Mox, watching from Quezon City. Sige po, iringat po ha. Permiso na po kitang magdaranin mga panangga sa oran. Normal na yan sa mga araw kening bulan. Digdi po sa Pilipinas kung mahal. Yun na nga niyan ang sa tuyang mga parauma kaipuhan man tabi kitubig. Paboriyan sa tuyang mga parauma. Ringat po sa mga nagbabaralyo sa salo. Pag nailing po nindo medyo delikado din na magpirit. Sige po mga tugang, alas 7:37 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo Asin Ripa. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang programa ng inidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang syudad nin Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto bako sa wete. May chance lamang kita maging milyonaryo. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindunin mga iron work, sliding window, sliding door, roll up door. Apudan po nindo ang CP number ni Sir Ruben Cantillo May gusto sa 0912-295-6339. Tanganing ma Ayan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services Muya mo na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang po yan kang Malinaw Catholic Cemetery. May gusto ka sa Yan po mga tugang mga kabayan ang sa tuwing mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. ibaad na magustuhan sa iyong panagitan. Talagang Alas 7:34 nakamantada. ang sa tuyang Philippine Standard Time mga tugang. Break mo na kita ha, madali sa nene. May naipit lang kitang commercial. Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining mga importante sa ng pagirumdom. Well,
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8, anong 8? Alas 7:38. 7:38 po ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghanap tabi ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige!
Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana tabi. Kanyang pong aldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Pet sa 27 na kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang. Sabi ni Mama Mirna Kanyada, good morning po Sir Mox sa Pabati Databi dyan sa Labnig Purok 4. Ang family Enriquez at sa Malolos family Kanyada. Family Sales dyan po sa Purok 5 kang Labnig. Good morning po sa mga taga Labnig, Malinaw, Albay. Kay Ma'am Joy Cargulyo, good morning ma'am. Sige po mga tugang, doro diretso na po kita. Servisyo Asin Ripa. Okay, sige tabi Ma'am Joy, 40 minutos na. Lipas po ang alas 7 nin pagkaaga. Iyo, Biyernes na ngunyan, so iba roda na magralaw. Ralaw giraray ka mo tabi. Iyo, Biyernes na. Fly Day. Kaso Banggi, kaliwat ka na natabi mga tugang sa mga oath-taking ceremony kan mga newly elected officials, mga nanggarana kang nakaaging eleksyon kasudma sa mga elected provincial officials kang probinsya ni Albay ang formal lang nunumpa sa indang mga posisyon. So sunod na mga aldaw inda sa nangunyan kung igwaman ngunyan na schedule, pero sa Sabado petsa 28 igwaki mga oath-taking ceremony tabi boss tope. So yan tabi mga tugang, kasudma na interview ko si outgoing Governor Ate Glenda Ong Bungaw sa Pitsa 30 sa Lunes. Igwa manggiraray kiseremonya na mangyayari sa Kapitolyo Provincial kang Albay. Sindanduan ni Vice Governor Ray Bragais. May seremonya so incoming and outgoing gariso turnover of command. Mangyayari yan sa Lunes na aga pag alas 12 o di so incoming na ang inkargado kang probinsya ni Albay na iyo po si Governor Noel Rosal. Pagkatapos kayan, mababa naman si Gov Ate Glenda, tapos si Vice Gov Ray Bragais, maduma naman sa tabako. Maduma naman sa tabako, magpapalitan na sudwa. Si Ray Bragais na ang alkalde kang tabako, si Ate Glenda na ang Vice Mayor kang tabako. Kung sa probinsya, gobernadora si Ate Glenda, Vice Governor si Ray Bragais, sa tabako magkakabaliktada na. Masalangkaw ng posisyon ni Ray Bragais sa tabako bilang alkalde and vice alkalde man si Ate Glenda. So yan ang mga magaganap sa mga masunod na aldaw sa pag take over na kanso mga bago niya itong mga nailihir na mga opisyalista sa kada banwaan, probinsya, asin sa satuyang nasyon. So ibang munisipyo halos dahil man ki mga pagbabago halos iyo manggiraray sa mga incumbent manggiraray sa mga nanggarana o dyan sa Tiwi parang nagpalitan lang si Mayor Ami Villanueva
Iyon ang ngunyan magiging vice mayor, tapos vice mayor na si Jojo Climaco, iyon naman ang magiging mayor. Yo. So sa malilipot iyo manggiraray, si Mayor Bulanti Manggiraray, sa Bakakay ang naibaman si Noki. Ibanan mayor diyan, pa outgoing na si Mayor Villesa. And diyan sa Santo Domingo. Santo Domingo, out na si Aguas, in man si Pudkeni, si Banda, Mayor Banda. So yan tabi mga tugan ang aabangan ta sa Lunes na alas 12, and siguro mga Martes na yan. Mahiling ta na dyan ang mga pagbabago, kung ano man ang mga ipapautob na mga bagong pulisiya kan sa tuyang mga bagong ilihidong opisyal, sinda na po kaya nan masusunod. So ang tututukan talang na sa satuyang area of responsibility ang syudad din Tabaco, tayong pinaka sentro adig di po sa Premier Distrito kang probinsya ni Nalbay. Okay, sige. So mga parauma tapalan, kumusta po kamo? Mga parauma, gumusta? Kumusta tabi kamo? Ano lamang tabi, handa na nindo sa indong mga kabasan. Jesus Maria Joseph, ang problema mi ngaya patubig. Yun na yan. Salamat kita ta apod kini nagtatagaw-oran-oran. Sabi kang Pag-asa hanggang pa sa next week may mga pag-oran-oran dahil kang may low pressure kita dyan sa luwas kang par, tapos ining habagat. So pabor iyan sa mga parauma, pero sabi ko na nga ni mga tugang na pudkeni mga parauma, tandaan po nindo ha, pag medyo nagkukuro kikilat, maguli na muna kamo sa harong nindo, dahil kamo makipagsapalaran dyan ta dipisil na. May mga pigtatamaan na kang kikilat dyan sa kabasan. So pag medyo arog ka yan, mas magayon na maguli na muna kamo, paingalo muna kamo, saka na kamo magbalik pag normal na. Kung aning may bitaran ta kung ano man ang posibleng mangyari sa Indo. Tabata baga nagtatrabaho sa kabasan, Ma'am Jocelyn Antipuesto, Pudkeni, sulo man sana, kung baka nagkakapirasinda, pero rayon man ang distansya. Kung alimbawa medyo sa kubon ka mo kikikilat, dahil man ka mo napuruhan, ang problema kung natumba ka mo tapos may tubig, nabutod ka mo. Sigwa kaya kang inot na i-cover ko ito dyan sa TV, dahil man siya napuruhan kang tinamaan tabi sa Redwin kang kikilat, di siyempre natumba, nadismayo. Ang problema niya, so pagkahugpa niya sa kabasan, may tubig sa kabasan, dapa siya. O di nalamos. Bako man so kikilat ang nakagadan sa iya, kundi kang nadismayo siya, natumba siya sa kabasan, may tubig sa kabasan. O di nabutod siya. O yan so naging dahilan. So saro niyang kay Riba tinamaan, pero dahil man napuruhan na maray ito tanatumba da siya, kaya lang susukay Riba niya dapa siya nakahigda lang. Yan tabi. Kaya importante yun na pag-arap po kaya so mga paraw tabi dahil na ka mo magparadurunong takang inot na panon dahil pauso yan, pero ngunyan iyo na talagang iba na ang mundo ngunyan. Ngunyan nga ni, maski bagatabi naguran-uran, pero grabe ang init, grabe ang alingahot. Iba na ang satuyang mundo ngunyan. Yugon mo yan na naguran-uran,
Naguran-uran na pero pigalingahutan ka pa. Oh, so ibang-iba na talaga di. Kaya ito pag naguran-uran malipot na yan. Ungon yan, maski tag-uranan na lang init pa manggiraray. Oh, iba na tabi ang mundo tadi. Ibang-iba na kaysa magang inot kaya dapat permi naman kitang pasiguro. Ingat. Arog kining sige ang uran-uran sa mga estudyante. Permitabi pagpadarahonin donin panangga sa oran payong kapote. Tadipisil ngunyan an magkasakit. Pag nagkasakit tayo, nako, dahil ng libreng bulong. Pag na-hospital ka, nako, grabe ang sa imong babayadan. Kaya tabi, ingatan tapuan sa tuya mga sadire. Speaking of hospital, narumduman ko palan dahil ko pa ugaring nakuha so detalyes kay doktor tabi dyan sa Banwaan kang Malinaw, si Dr. Liangco, si Dr. Floro Liangco, kasud binawian na po kan sa iyang hiram na buhay. Tingko ko ako ta so detalyes kung sain suburol ni Doc Liangco. Paisa na ta ingawahon tang makuha so mga detalye sa di. Saro pining may hospital man dyan sa Banwaan kang Malinaw. And saro po ini si Dr. Floro Liangco. Ang mas lalong nabistuhan dyan sa Banwaan kang Malinaw kang initabi kada Pasko igwaki Christmas decor o dyan po mismo sa iyang residensya o dyan sa iyang hospital dyan po sa Barangay Poblasyon kang Malinaw. So every December igwa siya ki mga konsepto nin iba-ibang mga Christmas design. Igwa siya ki ngaya Pasko, ano ito? Christmas in the world yata ito. Ano ito? So mga arog kaya. Ngaya, Christmas around the world. So, mga konsepto, kung so arin yan mga nasyon, ang igwang mga parang prominente duman, gigibuhan niya ito tapos may ilaw iyan. And, iyan po mga tugang ang pigpapasyaran dyan sa Banwaan kang Malinaw. Bako lang mga taga-albay, kundi may mga dayo pa. Kan mga nakaagi pong taon, talagang magayon. Talagang dahil mo malingawan si Dr. Floro Liangco sa pigtataong konsuelo sa mga tao at least sa mahiling maninda kung ano ang kagayunan kan sarong nasyon. Iyon na nga niyan, matibay, magayon ang sayang Christmas decor kada Pasko. And igastosan talaga yan, kimilyon-milyon. Sa kuryente pa sa nakayan, matindi na. Kaya kadakol na nagpaparasyar, kaya nalong nabistaduhan mga tugang si Dr. Floro Liangco kang Banwaanin Malinaw. O bata libre, dahil yung pigahagad na entrance ang ibabaga. Mapasyar ka sa mga arog kayan. Igwa ki entrance na pigahagad. Si Dr. Liangco ka to, libre. Kung mainot ka di, makakakakwakik kay may maray na tambayan. Libre po sa gabos na gustong magpasyar. Pag mapasko na ka ito, may music, may mga Christmas songs kamong madadangog, makakapakuda-kuda ka, magayunon ang sa iyang mga Christmas design, Christmas decor dyan sa Malinaw. So, yan tabi, mga tugang suligasi yaman na day malilingawan. Lalo na kan mga taga Malinaw kay Dr. Liangco. So, yan tabi, ako ngani, sabi ko na ngani na ako kay to pag medyo may namamati, nadalagan tulos ako kay Dr. Liangco. Madali unsa na ako ibulong ni Dr. Liangco dahil naman ako tigko-confine. So mamimiss kan mga taga Malinaw si Dr. Liangco. So
condolence na lang tabi sa pamilya ni Dr. Floro Liangco. Yeah. Sige tabi mga tugang, igwa na lang kita 6 minutos bago tabi mag alas 8 ning pagkaaga. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Uni baya tabi mga tugang, ano makamundong bareta ini dyan sa nangyari sa Kamsur. May bagong iaki na aki nagadan po ini kang naipit po sa kadina kang motor. Ang istorya, pauli na hali sa Tagkawayan, Quezon. So mag-agom. Pasiring na dyan sa Del Gallego, Camarines Sur. So mag-live-in partner. Sakay kan sa indang motor. Kasudma. So bagong aki, mga tugang, napatos nin tamong. Siyempre, babiyahe. Napapatos-patos nin tamong. Kaya lang, habang nagdadalagan sumotor na single, day na reparo kang mag-agom, ining mag-live-in partner, na so napapatusan kang aki na tamong, nakakalaylay sa may gilid kang may sprocket, may kadina kang single na motor. Yun yan, habang nagdadalagan sa motor, kinaon, inipit kang kadina, duman sa sprocket, so, apod kayo ni, so, patos na tamong, duman sa bagong aki, naguyod kang kadina, nakapurupot, and nakasabay tabi so aki, na naipit, duman po sa kadina. Sus Maria Josep. Hay nako. Pigbalo pa man ko tanan dinara sa ospital, so aki ko di nagadan man tabi giraray. So initabi saro sa mga dapat maging leksyon man sa satuya. Tang motor baga kaya, lalo na sa may mga dekadina, tang mga motor mo niya na bago, bako dahil ng kadina, belt na no, di belt na, unyan, so may mga kadina kang inot, pag bago yan, igwaya na, takop ang kadena, di ba? Kaya lang pag medyo nagluluma-luma na ang motor, iharali so takop kang kadina. Igwa nga ni kaya na so pantalon mismo, kang driver o kaya backrider, taraniyon andyan sa may bitis. Pag medyo halaba so pantalon mo, nagkurukulaylay, pag kinaon kang kadina, delikado ka. Iyo, nata daw yan ta, tigaharali palanso, takop kang kadina. Ang pagbakal kang motor, igwayang kitakop. Iyo, yan na kadinang iyan. Kundi pag nagluluma na, pag medyo nabubuysit na garing ngayon nagsasagid, tigahali na sana. So bilong-bilong na tabi so kadina. O yun po so naging dahilan kang pagka kaon kang so kadina, kay itong tamong na napupuruputan kang aki. O duro diretso, kinaon so tamong kang sprocket nakasabay so aki kaipit. Ma'am Cherry Carbarha, yugon mo ya. Nakasuso duman sa sprocket, nakasuso duman sa kadena so bagong iaki. Maria Josep na pangyari ini ano. Kaya tabi kita iwas po, pasiguro po kita. Ako kaya nangyari naman ang sa kuya ka ito, so gari balabal ko ka to, medyo halaba mananggat, maray nga ni ta, kang naipit kang kadina, duro diretso, so balabal ko sana ang naipit. Day ako nakasabay tabi boy.
Takong nakasabay ako tabi boy, Christine Ongkurtan. Inda sana kung paano mo ako may spelling kung maipit ako kang kadina. May spelling mo pa daw ako kung maipit ako sa kadina kang motor. So mga nagsusurunod tabi sa motor, iringa tabi ka mo ha. Lalo na so mga dekadina. Ayan baga nagtataririk baga yan. Kudi minsan haraniyon yan duman sa may bitis kang backrider. Halimbawa kung nakapantalon ka medyo mahiwas pag pinaros baka tabi makaon kang kadina yan, baka mabutong ka, sabay ka. Makakasabay ka tabi. So ini ang nangyari digdi sa mag-live-in na subago pa sa ng aki naglunad sa single na motor. Yan, naipit kang kadina so tamong nakasabay so aki kaipit. Yugon mo yan na pangyari yan. Kaya tabi kita, pasiguro kita, lalo na maski sa tricycle. So mga naglulunad baga dyan sa likod kang driver, ingat tabi ka mo, tayaon dyan mismo so kadina baga. Yaon so kadina, yaon so sprocket, baka kung medyo malas-malason kita, baka tabi maipit man kita sa aron po kaya. Yugon nindun pangyari ni bagong aki pa sa nanako. Mauli na ko ta sa harong, pauli na sinda, nagmotor sa mag-live-in. Kaya lang tabi boiling nagadan so aki dahil naipit tabi duman sa kadina kang single na motor. Serbisyo Asin Reparo. Ay, Diyos ko, nasa na kita. Ayun na daw ngayon magpara pa stress. Biyernes man baga ngayangon niya. Ay magpara pa stress nga kang buhay. Anon maretang gibuhon kay ni tabi boy? Anon maray nagibuhon ta naman? Maray nga kay ni mga radji mo na kita. Talasutyo na. Mga radji tabi mo na kita kang Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige, balik po kita digdi sa programa alas 8:08. Oy, kumpiang 8. Si Javier Bonsa, kumpiang 8. Ang satuyang Philippine Standard Time, oras po yan, dara po sa tuya. Kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ng oras ni andara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Ako magaganda, City Councilor Riner Bursi kang siyudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capus Bilo. ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay. Sabay tama ng Capus Bilo Lotto Outlet asin ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Okay.
sa daypa. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pongal daw kita nin Biyernes Friday. Pet sa 27 kita kang bulan na Hunyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30. Kaya ano papigalata, doro-diretso na tabi kita. Servisyo Asin Ripa. Para baduya ka. Sige tabi mga tugang ta alas 8:10 na. Ang LTFRB mga tugang may pagirumdom. Ayo. May pagirumdom duman sa mga public utility vehicles para po sa pagtaonin discount duman po sa mga PWD, estudyante, maging po ang mga senior citizen. May pagirumdom duman po sa mga public utility vehicle. Ang LTFRB Bicol, so mga pasahero na nagsasakay sa saindang mga bihikulo, dapat po tawan ki diskwento. Itong mga person with disability, senior citizen, mga estudyante asin iba pa. Sigon niyan mga tugang kay LTFRB Bicol Region Director Joel Dipio. Dapat i-apply ng driver, dispatcher ang 20% discount, lalong-lalo na po nganyan tabing nagralaogan na naman sa eskwelahan. Magabat na penalidad ang posibleng hahampangon kang igwaki magreklamo laban po sa mga driver na daytabi nagtataonin diskwento alinsunod po sa mandato kang batas. Bilang sa mga multa o kaya bilang sa mga penalidad na posibleng mahampang kang driver, iyo po ang pagmulta, suspension kang pagpapawalang bisa kan sa indang prangkisa kung paulit-ulit po ining pigigibo. So sabi kang LTFRB Bicol mga tugang sa publiko na i-report ang insidente sa sainda. Kung dai po nagsusunod ining mga driver asin mga operator. Iusip nindo sa LTFRB halimbawa day kamo pigtawan ki diskwento o iusip nindo sa LTFRB kwaon nindo so igo kadyan ki mga nakasurat na so plaka kang PUJ. So driver, di iusip nindo sa LTFRB nganing papagmultahon, kung for permina dati gigibo yan, posibleng mahali anin prangkisa. O parehas man yan dyan kasud maayata ito dyan sa sarong barangay dyan sa Malinaw, may pigreklamo. So mga taga Malolos, kudi tricycle ito, ibig sabihin saklaw ito kang Sanggunian Bayan. So mga nagbabiyahe da dyan pasiring tabi chairman sa Malolos, dyan kara Primong Wilson. Pagaling nga digi sa Malolos, pigkukuha nga kaming mga pasahero pasiring sa tabako. Pagpauli na nga digdi, tiguwaltak nga kami dyan sa Matalipni. Dahil na dami na diretso sa Malolos. Kuhaon po nindo sa so, igubagang body number ang mga tricycle. Kuhaon nindo, tapos iusip nindo dyan sa Sanggunian Bayan, Taigwaman Sindakaya na mga magkakanigong padusa
You know, pag-arog po kayan, kumbaga sa LTFRB ang apod kan, cutting trip. Sa tricycle, hindi kung ano ang apod kan. Kasi dapat, kung ang biyahe mo, ang ruta mo, pasiring ngayon dyan sa Malolos, madiretso ka sa Malolos, maski saro na sa ng pasayro mo. Iyan ang problema kang iba. Gigibo ang kaitukan mga bus na alimbawa ngaya pasiring ngayon sa Naga ang biyahe, pag-abot pa sa nasa Legazpi, saro na sa nangaya sa pasahero, dahil na minadiretso, pipa baba na sa sarong pasahero, pipa transfer sa iba. Bawal yan. Dahil pwede yan. So dapat, ihatod mo maski saro na sana. Tayan ang linya mo. No, halimbawa ngaya, naubos na sa pasahero pag-abot digi sa may Tanawan o kaya Matalip ni so pamalulo, saro na sa ng pasahero. O di, baba na ngaya. Dahil na ngaya kumadiretso ngaya duman sa Malolos. Maglakaw ka na sa dipisil tabi yan. Madiskwido tabi ka mo dyan. So mga driver, may penalidad po yan. Paano yan ay kung hanapan ki ID? Paano iyan kung daig ki pahilig na ID? Daing discount. Dapat may ID. Siyempre, may mga baby face bagatabi, Sir Javier, na senior citizen na. Arog sa kuya. Dahil man ako mapagkamala na senior citizen, taki ka pa ngayon, oy. So, kay puhan mong may ID ka, pasiguro. Halimbawa, kung na senior citizen ka, dapat may ID ka. O halimbawa, kung may PWD ka, sa bagay, obvious man, pag PWD, mailing mo man. Pag pilay, PWD iyan. Kailang may PWD man, naday mo man mariparo. Bako, okay po mo man tabi gararay na may ID para matawang kaki diskwento. Pati sa mga estudyante, may estudyante ngunya na gurang. May estudyante nga na high school pero 70 years old na. Kaya so driver maisip so driver. Dahil daw ngayon ako diyang pagparapatake. Daw ka man estudyante, gus-gus ka na. Di ba? So, importantihon man po, girara, igwa ka ki ID. Pasiguro. Sabi, so pamangkin ko nga ni, pinababa, dai na damadago sa labnig, hanggang tuliw na sa nadaa, ay napangyayari sa mga baka, bawal tabi iyan. O yun, sabi ta, ngapod kang sa bus o kaya sa jeep, cutting trip. Kasi ang linya mo, halik duman sa destinasyon, pasiring dapat duman pasiring sa destinasyon mo. Halimbawa, halik ka duman sa parada, pasiring ka duman sa destinasyon mo. Kung ang destinasyon mo labnig, pag abot mo sa tuliw, naubos o pasahero, saro na sana, obligasyon mo man tabi giraray na ihatod itong saro na ito, pasiring sa labnig. Bako na iwawaltak mo na sa tuliw, tay ka, mabalik ka na naman sa tabako. Maski ibalik mo pa sa pamasahe, sala po tabi iyan. Day ka mo mag-ibo tabi kan mga driver. Madiskwado ka mo. Baka papagmultahon ka mo, tapos baka mawaran ka mo kiprangkisa. So, iyan, may mga nagluluwas na naman na arog ka yan. Minsan kaya ang ibang driver, mabalik na ngaya ko mas dako lang pasahero duman. Kaya iwal taktaka na ngaya digdi. Uni ngaya, iuli ko sa'yo mo sa pamasahe mo, maglunad ka na sa diyan sa iba. Sala tabi yan, maski saro na sana, ihatod tabi nindo. May problema ka mo ka yan, pag kamo riniklamo. Kung gurang na tapos daing ID, paano yan? Mailing mo man kung gurang na talaga. Mailing mo man. Pag gurang na, mailing mo tabi ang Sir Dick Damaso. Kundi baga sa mga baby face, day mo pa mapagkamala na senior citizen. Ito pala, labi na si Sinta. Kaya po mo ki ID, nganing matawang ka kidiskwento. Sayang man kan 20%. Sabi ko nga ni Sir Javier, sana ma-experience ako man na igwa akong discount. Ako di inda sana kung maabot ko pa yan.
Hiling mo na yan. Pag sa tricycle tabi, dyan iyan sa Sangguniang Bayad kasi sindaso nagtataonin prangkisa. Pag public utility vehicle, dyan po yan sa LTFRB. LTFRB po yan. Pag tricycle, dyan sa mga LGU, o dyan sa Sangguniang Bayan. Dyan po hindi reklamo kung nakuha nindo ki body number, plate number, so tricycle na naggibukan sa indo. So reklamo tabi nindo. May proseso man tabi iyan. Aram iyan kan sa mga tuda president. May mga tuda-tuda baga dyan. May mga tuda-tuda baga dyan. So tuda pwersa. May mga tricycle driver man pa na pagdai pa napapano, iikuton ka pa kiikuton. Sabi digdi, kung minsan pag dali ka, late ka na, tuda pang taririk. Sa labnig sa na gayod iyan. Sige, yan mga concern tabi nindo, ipaabot nindo dyan sa to the president. Tanganing mapagirumduman kang to the president, to the president. So mga to the president tabi, mapagirumduman ninda sa indan mga membros. Nakaipuhan tabi na arog kayan. Ipagirumdum na arog dapat kay ni tanganing desin na magka-problema. Good morning po sa mga taga-Albay Emergency Medical Service kang Apsimo. Sabi ni Sir Dick Damaso. Aaboton ta payanoy, pira ang gusto mong edad. Sana abuton tayan tabi Sir Javier, na igwaman lamang kita ki-discount tapos makalibre man lamang kitang sine. Di ba ang mga senior citizen igwa ki libreng sine? Sa Manila sana, digdi sa Bicol dai, may libre man na sine digdi sa Bicol sa mga senior citizen. Kasi ang aram ko sa Manila, igwa ki libreng sine sa mga senior citizen. May aldaw na, o para ini sa mga senior citizen, libre ang sine. Igdi sa Bicol, igwa man kaya. Bata dahin ako nakakasini. Ang last ko kay itong nasinihan, so altawan, altato. Sa tabako. Igwa pa kisigawan siga to. Iyan kay ito sulas na mga nagkasirinihan ko. O igwa pa kan ngunyan digdi sa Bicol, digdi sa Albay, na para duman sa mga senior citizen, libre ang sini. Ang aram ko kasing libre ngunyan na pigtataw kang so ibang mga politiko, so cake, pag ma-birthday ka. Halimbawa, senior citizen na si Sir Javier, ma-birthday ngayon sa aga, may pigtataong libreng cake. Ang nagkakapirang mga politiko. Ayan ang aram ko. Pero sa libreng sine, katiday akong nadangog pa. Igwa adig duman sa Sir Javier, tuwing Webes libre ang senior citizen tabi Sir Javier sa mga sinihan. Anong lugar ang igwa kaiyan? Kasi digi sa Bicol, inda kong igwa kaiyan ha, pasensya na taday ko aram. Kung igwa kiarog kayan ngayang digi sa Albay, may libreng sini sa mga senior citizen. Aram ko sa Makati, haloy na bagang programa. Hindi ko nagpapadagos pa ito si Javier. Sa Makati, na ang mga senior citizen, libre sa sinihan. Maski oral daw ka magsini, libre. Tan mga senior citizen baga, dahil naman kiban libangan. O ano pa man ang ibang libangan kan senior citizen, wala naman. Alangan man magtungits, magbingo. Ang bata, nagtutungits ko niyan, tigdadarakop na. Maski sa lawag kang harong, pigdadakop yan kan mga pulis. Bawal yan.
O paano kung naglilibang-libang sa mga senior citizen, di narakop? Bawal na baga kung dyan apod kaya, magsugal-sugal nga maski dyan sa apod kaya ni, magpalipas oras ka mo, magsurugal-sugal ka mo dyan sa balkonin do. Pag naagian ka mo kang pulis, darakopon ka mo. Oh, paano yan? Maray pa nga kayo magsirini-sini na sa nangyay sa mga senior citizen. Iyo ta, pag senior citizen ka, sige mo na sa ng tukaw. Lalo kang malulupog ka yan pag arog ka ng buhay mo. Bako, kaipuan kan mga senior citizen, naglalakaw-lakaw, nag-exercise, nag-relax kang buhay. Kaya lang pag-abot niya sa harong, kung kurog-kaurugmahan man magsurugal-sugal, ay, dahil tigdadakopian kang pulis eh. Harong ko pigdadakopian kang pulis, so nagsusurugal maski sa law kang harong. Oh. Sa mga senior citizen databi sa Taytay Pasig, senior citizen sa Taytay Pasig. So ibang lugar inda sana. Yung ani yan, may mga ibang lugar lang nagwaki mga arog ka na programa. Maswerte sa mga arog ka na lugar na igwaki programa ang arog kaya na piglilibre lamang sa mga senior citizen kisini. Taday naman kibang libangan ang mga senior citizen. Ang kadaklan kan senior citizen, iyon taga-aling kan mga makuapo. Gigibong taga-aling kang makuapo, taong bahay, kasi sa mga tao, warara, nag-ireskwela, nagtrabaho, ang nawawalat sarong sa senior citizen. Bala ka na ngayon dyan manlimpya. Nagugulpi lugod sa senior citizen kitrabaho ta. Grabe ang kalat sa harong baga pagbibarayaan kan mga estudyante, kalat digdi, kalat duman. Irak man kan senior citizen. Na dapat ko ta magpurupay ngalo, kundi panon ta yan. Dahil man mahiling kan senior citizen na mation sa harong, ang gigibuhon, maski makulog na ang likod, makulog ang RITS, malimpyang ta panon ta ngaya yan. Ay, nabuhay ta ngaya ini. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Nakakakot ka Minumin sarundam. 3 minutos tabi bago mag alas 8:30. Mabuhay tabi ka mo mga senior citizen. Tao man tabi nindo sa mga diskwento ha. Minsan nga ni inali na baga so paghagad baga kan so card. May card pa baga yan na pigahagad pag sa senior citizen niya pag mabakal ka kibulong. Bako sa nasuay diyang pigahagad pati so card gari libro notebook na duman may pigpipirmahan pa duman. O gari nali na ito ngunyan dapat maski ID sana kan senior citizen okay na. Inali na ito. Pag mabakal ka kibulong dara mo pa so gari booklet na ito. So gari notebook. Dagdag pasakit pa sa mga senior citizen. So ibang senior citizen pag nalilingawan na dareto. Ano nga ya? Kung dahil nga kayo, di dahil nang yalugod. Nailing mo na ya. Irak man. Sige mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan tabing Friday, pet sa 27 po kang Hunyo taon 2025. Sa ngaran ni Maestro nila doon, ni Sir Tony Kiliste. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si
si Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat, and sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Salamat! Sa ngaran po ni Dogabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa. Ang tabay po at yan, 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa Lunes na kita magiribanan. Nagdi po sa programa Servicios and Reparo. Adios amigos. Happy weekend po. Sa Gabos, iringat po kita. Dumo arigato. Bye-bye. Simulaw na iliko maliwanag. Simulaw na iliko maliwanag. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod,